Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ala, nasoha, baya'a, yaqona, atoda, baroza, waqoba, sorofa, khoroja, safaqa, zahaba, ja'ala. Membacanya boleh putus-putus meskipun digandeng hurufnya. Misalkan ini hurufnya digandeng, diputus nggak apa-apa, bacanya putus-putus nggak apa-apa. Misal hurufnya digandeng, ho, sa, ko, nggak apa-apa. Yang penting kan tahu hurufnya. Ini kan hurufnya pendek-pendek. Fa, ta, ka, wa, do, a, nafasa. Kalau yang belum lancar putus nggak apa-apa, asal jangan dipanjang-panjangkan, hurufnya pendek. Ba'asa, khotama, safala, hasyaro. Hasyaro itu nggak boleh, harus hasyaro. Syatoya, jaza'a, faqolda, nadhu'ma, ghafaka, so'aba, wasaqa, hayatha.